Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Siyang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Padagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Pickle International Airport. Mga tungang marina, hapon pagraray sa gabos ng mga parantabay kan Tudi sa GB. Thank you kung Albay ahead, Seda. angat ang lahat. Tura, turismo impras. Albay Global. Financial tabang medical. Thank you. Mag-iriba-iba naman kita sa Gudyan, alas 5 nin pagkahapon. Masaya. Pagsi. Ang programang ini atong sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon po sa kabos ng mga lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast. Laging sa traditional radio, sa YouTube, Instagram, DCGB News Online, DCGB app, asin iba pa na mga social media platform. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Taralda po. Mag-ura-restorya lamang kita po kung ano ang mga nangyayari digdi po sa tuyang kapalibutan. Sige, so dire-diretso na po kita kan sa tuyang mga istorya. Ano? Maray na pong palantabi dyan sa mga staff kan 2D yan sa may Ninong Hotel. And of course, sa iba pang mga pag-iriba. Ayan. Ano po? Oy, kumusta tabi? Kamo sa mga lugar nindo, ano, okay na kamo tabi? Or sige pangunyan ang limas sa mga kaharungan? Dalan kan baha. Ayan. Matindi ano? Matindi so epekto ni Christine. Yan. Maray nga ni, maluya man siya na so paros-paros. Pero abaan ng tubig ito. Tubig talaga so kausa kan mga damages. Sabi nga ni, grabe so rainfall. Uminabot nin lampas 500 milliliter. Na iyan good for 1 month na or 2 months na bagsak nin oran. Dinaalis na kita ki duwang aldaw. Kaya heavy rainfall talaga. Sigida so oran, nag-apon, nag-agang oran. That's why biriglaan so baha. Sabi nga ni, ining so pagparauran kan Bagyong Christine is compared 55 years ago. 55 years ago kan Bagyong Sining. Bagyong Sining. Inda ko lang kung sa iba
na-experience na itong bagyong sining. O ni mga pag-ariba ko, dahil pa lamang sindakato. Ha? Dahil pa lamang, that was 1970. Na grabing bahaman ang sinaparta digdi. Ha? Pero, nagulpi Sukamsur. Typhoon Sining. 55 years ago. Uyug-uyugon man. Naulit ngunyan dahil ang kaning bagyong Christine na grabe so oran. Haros garo na dagat. Suligaspi. Bata ang ligaspi mga tugang kung sa tuyang rumdumon below sea level na kita. Because of pig-apod na ano ito? Sea level rise. Kita below sea level. Kaya madali kitang bahaon. Ayan. Sagud mo niyan pagkatabi, ilinganin do, dyan sa 3rd District and Albay, dahil pa nag-uupa ang tubig. Sagud mo niyan. Taas yung tubig, hali sa bukid, poon dyan sa Kamalig, Ginubatan, Ligaw, Owas, Pulanggi, Libon. Yan. That is aside kan tubig, hali man sa Lake Bato. Napasiring man digdi sa tuya. Iyo yan. Sabi ba gangani, water seeks its own level. Kaya dakulon ng mga tinampo, mga tulay, mga yan ang flood control or mga dike ang nagkagaraba because of heavy rains. Duman nagkadireskubre na mga manipison palan supakagibo kan proyekto. Kinaon sa nakan tubig. Dakol ang mga nagkaarapiktaran. As of this moment, may ipinalawas na data sa Police Regional Office 5. So, death toll so mga naapiktaran kan bagyo. Ayan. Okay. Sa mga nagkaralamos, we have 1 in Cam Norte, 1 in Cam Sur, 1 in Sorsogon, 8 sa Naga City. Nanganaan sa Naga City. So mga malls nga ni duman, linaog, ang problema o garing sa tuya. I-approve siya naman kaniba so mga looters. Pero duman ng mga convenient store ang linaog, hinarabasan, linimas. So mga nasa laog, naramduman ko lamang kaito duman sa Tacloban. So mga tsindahan duman, linaog kan mga looters. Pati sa mga tindahan kimotor, iyo man, kinuruaman, gabos-gabos. So yan. So bali 11 mga tugang ang pigsasabing nagadan por medyo kan pagka lamos. Sa landslide, mga tugang, 8 ang pigsasabing nagadan, 4 sa Albay, 4 man sa Catanduanes.
So, nadalinas sa atop, saro, duman sa Catanduanes man. So, tinamaan nin nabual na kahoy, saro sa yan ang sinini. May saro man. Tapos alato na. Okay. So, may tulong nawawara. Aw sa ano pa lang, sa mga irido, tulo sa landslide sa Albay. Ano? And anom sa Camarines Norte. So, total, mga tugang, kan mga nagkadireskwado is 21. 21. Yan. But, ining information mga tugang, subject for validation and confirmation from OCD and RDRRMC. Ano? Yan. Kay puan pang i-validate ini. Ta, syempre, kay puhan, yan ang anong nga kayo ni? Ma-identify talaga. Uni padigdi, two persons were reported dead for validation. Sarong 22 anyos na lalaki from Palanas, Masbate. Ano? Yan ang caused by respiratory arrest, secondary to cervical cord injury, secondary to trauma by falling of branch of tree. Kanakaaging October 22. And sarong 71-year-old na lalaki from Bagamanok, Catanduanes, na nahulog mga tugang, hali sa atop, kan sa indang harong, kasuudma, o kan Martes. And igwaman kilimang parasira na nawawara. Tulo sa Barangay Buyo, San Fernando, Masbate, nanawara poon pa kan Oktubre 22, asin saro man na parasira, kan Barangay Bintinan, San Fernando, Masbate, nanawara man kan Oktubre 22. Igwa pa, saro pang nawawarang parasira sa Barangay Balokkawi, di Masalang, Masbate, nanawara man poon kan Oktubre 22. Yan. Saro ang nairido sa Labo, Camarines Norte, dalan sa vehicular accident. So iyan, tabi. Ang mga report, ano? But sabi ta na nga ni, this is subject for validation and confirmation hali sa Office of Civil Defense. Tanasa proseso pasinda nin pag-validate, pag-consolidate kan mga reports. Ano? Tadapat identify diyan, Buddha, retrieve an body, may body count. Bako na ngaya araw kay ni, araw kayan, yain an evidence. Kaya pig-verify ba, Buddha, ko-confirm kung iyo mananggad na. So ingat-ingat tabi ano, and hopefully dain na lamang madagdagan ang bilang. And saro nga ni ang pigaan na pangunyan. Ta kan kakusugan kan bagyo itong pagparauran. May nagapod sa ko banggi na. Ngaya pwede nga mag-agad tabang. Natanya ko, may tulong nga katawo dyan sa in between Bunga and Mabinit. Na ano niya ko, inaanod, suduan ako susaro, babae, yuto ang pigaanap ngunyan. Kon sain napaduman. Ikan bangging ito, makusugunon baga so baha.
inda sana makuha lamang. Pero duwang aldaw nang nakaagi Di pa sure kung ano ang kamugtakan ka ito. Taga dyan sa 43 years old na babae. Pait-pait ko niyan ang search and retrieval operation kan CDRRMC sa Legazpi. Iya po. So yan ang mga pangyayari po digdi sa tuyang kapalibutan. Ngunyan, kumusta ang mga tinampo? Ay, buhay. Matindi. Duman sa pangyaring ito ang mga baha. May nagkapurutol na tulay. May na-discovering mga manipis. Hindi ko nagkaparaan ito. Grabe kumbaga, dakol na mga tinampo unpassable sa Gudngunyan from Quezon Province to Bicol region. Due to flooding and raot sa tinampo. Iko nga ni kitang naisiyan na supposedly mabiyahe from Manila to Daraga Airport. No di, na-cancel sa flight. Dahil naman kusugon nga na iso uran, Buda, siyempre may paros-paros man. Na-cancel. Nag-try sinda sa by land. Kanakaagi pang Lunes dito o Martes. Hoping na makaabot digdi sa Legazpi by land. So mga aircon bus baga. Aw ano ka pag-abot naman sa Quezon Province, Kalawag ito or basang sa lugar na yan, pasiring digdi, dahil naman sinda nakakahali. Duwang aldaw ng stranded, yaon sa na sinda sa bus. Kumusta ka? Siyempre, kay puan na mapahupa ko na sa tubig baha. Tanakulog yung mga lugar digdi sa Tuya, puon dyan sa 3rd District up to Camarines Norte, may mga lugar na baha. Tapos, so ibang tulay, putol. May tinampo man na nagkagaraba. Uyug-uyugon mo man, duwang aldaw ka na sa bus. Paano ka na? Yun ningon yan pigaanapan kay solusyon kung sa insinda pwedeng mag-agi. So medyo passable na lamang. Pero garo, makunyano naman, mapawuto naman. So, mga personal na pangaipo mo, paano na? Yung baga, kung dae ka naman kay dakol na balon, paano so pangkuro-konsumo mo, pagkaon mo? Iyan, grabing sakripisyo. Iyo po, grabe ang sakripisyo. Matindi, darakan bagyong ito. Pero nga sabi ka ni ba, tubig talaga ang nagperwisyo sa Tuya. Ayugod mo na supposedly duwang bulan na pag-uran, ibinagsak siya na kiduwang aldaw. Dahil kakayan, di ba sa Tuya, sagod nga na digay sa ibaba matubig pa. How much more sa ibang lugar na nangaya-kaya sa mga may inaranod na auto, arong, so iba, nagkaralan to paano, kumusta ka na? Sabi nga ni kan iba, garo ngaya
Baratunaan auto sa naga. Baratunaan sa nagkaralantupan. Yo? Oh. Matindi talaga siya epekto. Adi? Okay. 30 minutos po makalampas an alas 4 nin pagkahapon. Mabalik tabi an tudi sa GB. Pagkatapos kani. Oras hatod sa indukang sa sakit ng ulo. Mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay na? Sige, so diretso magkatakan sa tuyang mga istorya. Okay. Sige. Ngunyan, may mga nakakauron kita. Dakulon bagatabi ang mga quarry operators digdi sa tuya. Yo? Dakulon. Around mayon. Pirang metric tons nin volcanic debris ang pigkakaykay dyan. Aroal daw. Oh. Ngunyan, now is the time for these operators na mag-iro man. Mag-iro man sinda. In what way? Dakulon sa pangapudan nin mga heavy equipments. Mga bulldozer or truck or kung ano pa man, inda ko kung pira siya nagresponde sa pangapudan. Sinda mga operators na kinabang nin marahay diyan sa mga aggregates hali sa bukid. Bilang pagbalusman gayod, kay puan man na magtabang man sinda. Tadakulong ki mga tinampong sarado. Dalan kan baha. Diyan, lalo digi sa 3rd District. Yaon baga dyan, nagkatarambunan sudaga, so, o yan ang tinampo. Dalan kan, siyempre, subaha. Inaranod sa mga aggregates. Di nagkaaragian basta sa mga tinampo. Sa mga operators bagatabi, kan quarry, may mga pig-apod-apod yan sindang ngaya, yan ang tambakan. Nin mga sukinay kay ninda, titambak ninda kung sain. Tangani ngayang, madali saan paghakot. Mailing mo nga ni ang mga tambak dyan, garo ng mga bulod-bulod ka aralangkaw. Bye-bye, graba, may mga sizes na yan. Ngunyan, so iba duman tatadyon, inanod. Kan tubig, gali sa bukid. Buda, nag-arapaw so salog. Di nakawaga sa tinampo. Ngunyan, di magiyan so tinampo. Kaya may pangapudan nga ni kuta na sa mga
operators. Dahil man sila ki mga heavy equipment. Bulldozer, backhoe, tapos darakulang truck. Na magtabang man lamang sa pag sapo. Mag-clear ang tinamputa. Paano makaabot so ayuda sa mga residentes kung natatapaan kan mga aggregates? Uyog-uyog mo. Inda. Kung sirisay lamang siya nagresponde sa pangapudan. Bako lang, itong sa mga nagpakawagas sa tinampo, sa mga binaraha, pwede man baga mag-volunteer sa mga kontraktor, o may gamit ba sila ng bulldozer dyan or backhoe, maklear lamang sa area. Bako na puro sa nakabig. Anpahit, ngunya naman. Anpahit naman kan ibang mga kontraktor. Tamay mga nagkagarabang tinampo or tulay, ma-repair ka ito, madurulok naman sa DP. At siyempre mapairay. Pwede nga, boss, i-award na ako. Iyan ang road repair or bridge repair or whatever. Yan. Okay. Ngunya, nagpakawagas sa tinampo sa mga aggregates. Hindi mo naman masabi kung itong nakawagas sa tinampo sa diri ni Donap Construction Company. Taday makingaran nitong mga baybay mga graba, bako? Tanang sa tinampo na. Ali duman sa uyan ang pigya tatambakan mo, nakawagas sa tinampo. Bako mo naman ito. Anapot ko niyan. Pwede itong kuanon kan ibang persona? Na ikargaman sa karumatilya ninda? Magagamit ito, Donap, pang-dumping. Dahil nango na kita magparaisip kan mga technical aspect. So practical na. Nakaipuan, maklear ang tinampo, mag-aarali ito, kung pwede man gayod na ilibre na ito, ilibre na ito, so mga aggregates na ito, mapakinabangan lamang kan publiko. Pangdamping man lamang duman sa gilid nindita kung inagihan sinikibaha. Ang nga ni Donap, may naisiyan kita, willing magpasubli kan mga gamit ninda. Willing. Si Governor Boboy Hamor kan Sorsogon, nagpahayag na kiintensyon na mapadaradigdinin mga gamit, heavy equipments, bulldozer, dump truck, backhoe or whatever, makatabang digdi sa tuya. Hindi kita ka nasusupog, naigwaman kita kan digdi, igwaman kita ki mga private individual or ini mga contractor na ini or mga operator na ini na may mga gamit man na data pwedeng magamit. Pagkasupog baga, taga-Sorsogon, yung nga ni, matabang man. Pero siyempre, so digdingo na siya to. Rayaon man siya na. Bata nga, iri daw nga ni siya iba, na kan panahon na mairibakwar, hindi sa nakunpirang mga private individual ang nagresponde na paggamit sa sendang aralangkaw na truck, malunadan lamang yung mga evacuees. Tapos babaha na baga. Iyan. Dahil tanong na pag-isipon, so,
makuko ang kwarta dahil sa quarry operation. Matabangan tango na ining mga displaced families. Ano? Yan. Ilang doon kamugtakan? Bako? Sabi nga ni kan iba, kundi nga pigparagurudak subukid, di ko ta na makaw sa kiaro ka ini. Tano kaan, wala na sa mga kahoy dyan, sa mga manyog dyan, wala na. Kaya, libre ang bulos. Kan mga alig dyan sa bukid. Bako? Yan. Sabi o galing kay Tuo, punduho ng unaan operasyon dyan sa bukid. Mala yan. Sige lugod ang dakol. Sige lugod. Piraan ako ko akan probinsya. Dalan sa operasyon ka yan. Sige man ang diit. Di na pa doon. Sabi ka ni bang mga nakakauron ta, kan sukat nga paano? Ang bukid, pigpara goroda, kilinga. Di, bakong bibor baha kita digdi, iyan sana. Iyan. Kagibuan tama siya na iyan. Mga tao. Kita masanaan may kagibuan kayan. So, sacrifice sa mga residente sa barangay. Ay na sistema tayo na yun. Sagod no arin. Sagod no arin. Bata, di kita magsiguro mga ipagngod. Because, base po sa monitoring, igwa na naman indua na nakaambang low pressure. Somewhere in Mindanao. Ini ang paghaan na. Today pa kita nakaka-recover, today pa kita nakaka-rehabilitate, igwa na naman patakot na weather disturbance na dapat ang paghandaan giraray. Baka ayan, taan pag-recover tabi, it will take time. Bako yan na sa aga tulos, makarecover ka, makarehab ka. Dai. Dai po, it will take time. Kay puan dyan ang dakula na budget. Tapos, may mga proseso patabi yan sa gobyerno. Although an Albay is under a state of calamity, as declared by the Sanggunian pang Lalawigan sa kanakaaging Martes. So, magagamit na kan mga barangay susendang calamity fund. Pero, dahil man ang aulugan na mauubos hindi susendang calamity fund. Barangay ngo na. Bako man na insigida sa aga, makapalosin da ki budget. Tamasisyon pa man sinda kayan. Buda, perang porsyento man sana ang pwede nindang magamit. Alam ba, may budget sindang 100,000. Dahil man ito uubuson. Porsyento sana. Higuro mga 30% sana. Nataman nga. Natatapos na ang taon. Oktubre pa siya nangunyan. What if kung ikaw pang mga masunod na dito mapigahagad? May Nobyembre pa, may Disyembre pa. Pag-araw kayo ng mga bare months, ang mga kalamidad, bagyo, pasisiri madigdi sa Southern Luzon. So, kayo po ata mag-preparar man.
kung depleted naman sa budget kan barangay, may mga barangay na dit masanaan calamity fund, that will be the time na malaog sa LGU. Ha? Still, di man hindi pwede ubuson sa sendang calamity fund. Parte siya na. Ha? Pag di na so depleted naman sa LGU, that will be the time na malaog man sa provincial government. Di man nila ubuson ang budget ninda dyan. Dapat may preparasyon pa sa mga masunod. Then, malaog na sa national government. Iyan. Iyan ang sistema. Kaya, medyo taod-taod. Tas ang ngunyan nga ni, nasa data gathering pa siya na. Sa mga LGU. Pigapod na dana. Dana. Bakit itong dana? At pag dana, wala na. Dana. Damage and needs assessment. Yan. Arin ang mga damage. Arin sa mga nadanyaran. Ano ang mga pangangaipo? I-calculate patabi iyan kan mga LGU. To be submitted from barangay to municipality or city to the province. I-calculate iyan. I-consolidate iyan. Uni nga an damage and needs assessment report. Aadalan pa iyan. Buda, masesyon pa man so sanggunian kung perang budget an kay po na aprobaran. Taod-taod patabi yan. Outside iyan kan mga international organization na willing magtabang sa to. Although may mga coordination ng gigibo. May mga nagdidagdi ng mga representante kan ibang international organization na willing na magtaon ng support. That is aside from the national government. Araw kayan, na day pa kita nga ni nakakapuon sa recovery o sa relief, recovery and rehabilitation phase, igwana naman ki nagpapatakot. Oo ni nga ni sabi ni Governor Glenda Ong Bonggao, kauron niya so mga alkalde kan Albay. An i-discuss status of LGU short narrative report. Immediate needs. Yun na yung pagsasabi ta. Damage report submission. Sarong, agri, fishery, infra, utilities. Rehab plan. Donors forum. Iyan. Nag-ururon pa sa natabi. Baka? Matindi ini ang problema. Matindi. Yun ang sistema. Okay. Sige. So ngunyan, ano nga ang pigigibo kan mga LGU? Kasubago, nakauron ta si Provincial Engineer Dante Baclao. And at the same time, inkargado kan APSEMO. Si Engineer Baclao, kumbaga, nabunyagan man ngunyan. Tatulig pa siya ng kakatukaw niya as acting APSEMO chief at the same time, provincial engineer. Na ano man nga ni siya, nabigla man siya, siyempre, kay po niya man gilayon ang tabang ni dating APSEMO chief
Cedric Daep. Which is, for so long a time, kinapatan niya napse mo. No di, retire na baga si Dr. Cedric. Ha? Pero pagkukonsulta niya, si Dr. Cedric Daep, sabi ni Engineer Baclao, although siyempre kada bes may mga experience naman siya, manungod yan. No di, iba itong show, siya mismo ang nagkakapot kan opisina. Ha? Iyo, kaya po niya nga ni ang tabang ni Dr. Cedric. Iyon, ayan ang may mga pig-deploy naman. Ansaro sa mga problema ngunyan sa 3rd District is drinking water. Tubig inumon. Tapos yung iba duman ng mga bubon, tatanems, yung mga drinking, source, siyempre, it's either nagkagaraba o nagkatarambunan. Ayan, So, iyo ang problema ngunyan kan mga residentes, tubig inumon. Ngunyan, ang provincial government, igwa po yan ang 14,000 liter na water tank. So, ano nga rin kani? Aluminum ang tangke. Supig gagamit talaga ini kan mga panahon. Kaya, yan. Ngunyan, pinadara naman sa 3rd District ang sendang source of water na kukuanan sa Masarawag kan ginubatan. Matubig talaga dyan man. May bago pang duwa. Magayon nung tatanim so bagong water tank o tanker. Magayon nung day panganing marka. Duwa. Mapapasabak naman ito. May saro pa. Bali apat. Ang water tanker kang probinsya Nikilado. O yan ang galvanisado. Magayon nun. Pero mga 10,000 liters na nagawad ang laog. Oto na dineploy na duman sa 3rd District na mas nangangaipo duman kay tubig inumon. Yan. Kaya man so mga amigo ta dyan sa PHO, so Watsan, Wastim, pag-araw kayo ng sitwasyon, pigaanap ko si Engineer William Sabater. Tayo ang pamayokan Water and Sanitation Team, Watsan. Ugaring si Engineer Wale Sabater, retirado naman. Pero pwede pa mag-out si Engineer Wale, kung kaipuan, pero may nagsaralida naman sa iya. Aloy kung nakaibanan ini si Engineer Wale Sabater, kung may mga humanitarian mission. Yan. Pero, igwa man dyan kay mga maray na sanidad, iyon naman ang nagbamari obra. Sabi nga ni Engineer Baclao, sabi ko siya, yain na so filtration machine na pigigamit na kan mga panahon. Iyaon nga garong gagamiton girari itong filtration machine. Tan sistema, garong masanauyan ng mga water refilling station, pig-filtrate bagayan ang tubig dyan. Isipon mo, tatanims, kan mga panahon, nagkukuha kami kitubig sa salog. Sa salog. Ungon niya, na paano nga puro pag uminagi sa filtration machine, malawas iyan, potable drinking water na, malinigo na, malinawo na. Iyan, gagamiton giraray tabi iyan. Ano?
Maray na hapon tabi kay Ihado. Doon ka lamang no'y mapakape. Yan, tabi. Ano? So, and by the way, so, Philippine Red Cross, igwa man sinda ki water tank. Igwa man, nakadeploy naman dyan sa 3rd District. Yan. Kumbaga, may water distribution dyan sa mga lugar na yan. Tanpig nila kayan tadigdi, so mga residentes na makainom ki mga mating tubig, ay problema, lugod yan. Bako, nakauron man si Ryan dyan sa PHO. Sabi ko, sir, ano ang pahit? Aro kani o leptospirosis or diarrhea or whatever, dahil pa man nga yan. No? Ang mga symptoms nga mailing yan, mga 1 or 2 weeks. Pero pa siguro nga kami, na nauna sila mga bulong. Yo? Okay. Bago kita magtapos, mga ipagngod, ka nakaagi aldaw, di nag-assumir si acting governor, yan ang Glenda Ong Bungaw. Ano? Yun man nga ni acting governor Glenda. Nataraka man nga ako. Pagkatukaw-tukawi ko nga sa pwesto, biglang nagbagyong Christine. Dahil niya pa mang kabisarong maray sa trabaho. Ano? Katutukaw pa siya na niya. Pero, ayan, inampag niya sa challenge. Ngunyan, nakauron mi siya. Ano? Si acting governor Glenda Ong Bungaw. Manunugod din sa operation kan probinsya. Kung di mag-assumir sa pwesto, paano sa mga operasyon kan probinsya, lalo na may araw ka ng kalamidad. And at the same time, by next week, undas baga, siya ay mapirma sa mga cheque, mga voucher, mga transaksyon sa bangko. Siyempre, si acting governor. Kaya may resolution nga na sa sanggunian, kanakaging Martes, authorizing the acting governor and the provincial treasurer to sign documents with regards to bank transaction, kung ano-ano. Otherwise, kung di mapirma dyan, paano sa mga empleyado magsurildo? Paano sinda? Paano mag-operate ang probinsya? Kung may mga kaipuan na kwarta, siya mapirma. Ayan. Na-interview ta kayan si acting governor Glenda Ong Bungaw. Paita daw tabi, Mr. Jerome. Ngunyan, na we're okay. Vice tabi, augo pala ang tabi. Kasi bago sa session, may resolution authorizing you and the treasurer to sign documents and etc. So mga sa sweldo or mga bank checks. So, notified na po kamo kani and nuari na effectivity kani. Siguro upon approval ni datas may instruction din paano kami na maundas baga kaipuhan ang sweldo ngunyan mas amay kaya yaon kami sa pag-process kan mga dapat na mailuwas kaya lang di pa ako pwede mag-sign. So kaipuhan ito bako iyan pasil sa bangko, it will take day ko aram kumpirang days bago maayos po iyan ini mga specimen na kaipuhan sa kuya para maka-transact na ang provincial government of Alta. So, if in case, dapat urgent din ni Madam ta by next week, aros tapos na. Dapat by next week okay na. So, hopefully, tomorrow kung di pa masyadong work, di pa talagang trabaho, ma-start pa lang ini by Thursday. So, sana by Monday kaya ko nang magkapirma. Thank you. Okay. Ayan. Okay. So, yan tabi, mapipindinti man ang God. Kung di kayo mapirma sa mga papel. Okay? For the meantime, ongoing mo yan ang teripon kan Albay PDRRMC. Maasabutan ta kung ano ang mga updates. Ano? Kaya pag-ali ko digdio, mapashare lamang kita duman sa pagteripon kan PDRRMC. Ano?
masabot ng talaman kung ano ang pag-urunan. Okay? Sige. So, with that mga tugang, diyan po kung namin natapos ang presentasyon kan sa tuyang programa to this GB. Albay ahead, angat ang lahat. Hasta sa Sabado naman kita tabi magro-restorya. Alas 4 hasta alas 5 nin hapon. Ang programang ini atod sendo sa karaybuot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Thank you, and ingat-ingat tabi, gabos. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB, ang tabayanan giraray at masunod